Bioamrywiaeth iach yw lle mae gennych chi gydbwysedd da rhwng y gwahanol anifeiliaid o blanhigion, felly does dim un anifel yn y blanhigyn sy'n rhydd o'r eithiog. Mae pob un o'r anifeiliaid a'r blanhigion hynny yn byw mewn cydbwysedd ac mae hynny'n aml yn arwain at nifer uchel o wahanol anifeiliaid a gwahanol blanhigion sydd I gyd yn byw yn y gymuned. Mae bioamrywiaeth yr ecosystemau o gwmpas arfordir Cymru yn anghygoel o amrywiol oherwydd mae gennym ni gymaint o wahanol fathau o gynefinoedd. Mae yna gynefinoedd creigiog a gwyddodol, mae yna rai sy'n agored iawn i'r tonnau, rai sy'n gysgodol iawn, ac yna rhai yn yr aberoedd er enghraifft lle mae lefel yr hawlwynedd yn is, ac felly mae'r gwahanol gymunedau yn amrywiol iawn yng Nghymru. Mae iechyd yr ecosystem yn dibynnu i raddau helaeth ar y math o effeithiau y mae'n ei hwynebu. Mae ecosystemau morol yn wynebu amrywiaeth o effeithiau gwahanol, o effeithiau y gellir eu cysylltu ag amodau penodol fel newid hinsawdd, lle mae mwy o stormydd neu fwy o dywydd garw sy'n cael effaith neu'n difrodi'r cynefinoedd. Ochr yn ochr o hynny, mae bygythiadau sy'n gysylltiedig â rhywogaethau estron gorysgynol a gall y rhain gael eu cyflwyno drwy weithgareddau dynol lle bydden nhw'n cyrraedd trwy amrywiaeth o wahanol ffyrdd, fel dŵr balast, neu yn ddamweiniol trwy ddyfr amaeth